Dito Gundaway, inti mampay kamuan apo iti signal apo. Manipod apo mo ta kani Idol Glenn Batuyong antay nuisan sa may patpatungpal iti syudad ti Lawag. At man ti damag ni Idol Glenn Batuyong. Okay, Idol Glenn, please go ahead. Madama nga may patpatungpal ti syudad ti Lawag ti Anti-Nuisance Ordinance kas may basar iti RA 386 iti Philippine Civil Code. May waywayat ti panang tiliw kadag iti nariringgor ang motorsiklo ken naduma-duma a klase ti lugan. Ti panagtiliw ket madama nga ipatpatungpal ti city government babaen ti pinagkakadua ti Department of Public Safety ken PNP Traffic Division. Nagbalag ti gobyerno syudad kadagiti motorista kang runaan kadagiti addaan muffler dagiti motorsiklo ken lugan na nga mabalinda nga sukatan iti stock when no may kanti silencer dagiti tambutsuda. Dinawat dagiti otoridad iti disiplina kadagiti amin na motorista para iti nataltal na ken nakapya syudad iti Lawag. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.